Тахана кечам бан беза-кх, ма Ӏе, вижина, хьалагӀатта. Вай дуьненан маслахьатана буьйсана цхьана суткехь, шина суткехь сема ма Ӏа вай. Но хӀума тӀеӀоттаделлачу хенахь, шен гуттар а цхьа маслахьат долчу хенахь, хьала а ма гӀуьтту вай, гӀитта а ма ло вай. Вай гӀитталуш дацахьара, вайна и далуш дацахьара, АллахӀ Дела ма хьан ден-ненал а хьоьца болуш болчу къинхетамел а, АллахӀ Дела кхин чӀогӀа къинхетаме ма ву АллахӀ Дела хьоьца. АллахӀ Дела халкъ ма ду вай. АллахӀ Дела вайца-м къинхетаме вай. Цо вайн ницкъ бийр бара аьлла хета шуна? Цундела, бусалба вежарий, оцу денна, оцу жоьжахатин тӀехула долуш долу оцу тӀайна дехьа вала нур шена тахана кечам бан беза-кх. Оцу берте кхаьччу хенахь АллахӀ Дала дуьнен чохь цара дина хила долуш долу Ӏибадаташка хьаьжжина АллахӀ Дала нур доькъур ду боху. Сийлахь волчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала дуьззина нур деллачарах дойла вай. ТӀедогӀуш хила долуш долчу хьехамехь, иншааллахӀ, кхин а хӀокху къамелах, тӀаккха кхин а дийца дезаш къамел ду вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала массо а диканехь са а догӀийла вайн. Сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу сурт тӀех дехьа бовлуш, тӀедогӀучу хутбангахь АллахӀ Дала вайн пурбалахь дуьйцур ду вай. Оцунах дехьа бовлуш хир бу шуна, бӀаьрганегӀар туху замангахь чекхбовлуш хир бу шуна. Ткъайсса тоьхна санна чекхбовлуш берш хир бу шуна. Дуткъа тӀайна тӀехула. Шайн нуьрца, АллахӀ Делан Ӏуьналлица, АллахӀ Дела шайн ког сацабарца, бӀаьрго лоцучу кепара оццул чӀогӀа чекхбовлуш хир бу шуна. Ткъайсса санна чекхволург хир ву шуна. Ведда волург хир ву шуна. Чехкаболарца волург хир ву шуна. Гуттар говран тӀехь муха чехкавор ву, оцу кепара чекхволург хир ву шуна. Ай, бусалба вежарий, дехьа ца валлуш, и шен кога пӀелг буьххьехь цхьа кӀеззиг бен нул доцуш, и нур цӀа леташ, цӀа дӀадовш, шен Ӏамал-Ӏибадат тӀех кӀезиг йолуш, и сел ма-даьллинехь жимма дӀагӀоьртуш, юха и нур дӀа ма-дайнехь, кхин дӀаваха ца ваьхьаш, оцу боданашкахь ма ву и нур ца хилча, дӀа ма ца вахало иза. Иштта лаьтташ верг хир ву. Оцу денахь, оцу лахара хьакадетташ, жӀаьлешна катоьхна, оцу жоьжахатин тӀай чу эгорг хир ву. Сийлахь волчу АллахӀ Дала шен къинхетам бойла-кх вайх. Сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу сурт тӀайха бӀаьрганегӀар туху замангахь чекхдогӀун долчарах дойла-кх вай. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم، وغفر لي ولكم وهو الغفور الرحيم. آمين.